Zobaczcie, jaka ładna kapliczka. Wąż o 5 głowach? Twarzach chciałem powiedzieć, twarza też. A teraz zobaczcie to. Tutaj znam historię już, co tu się stało. Pierwsza myśl jest brudasy. Kto tak zostawił? Ale zobaczcie, są kadzidła, czyli były palone kadzidła. Romantyczna kolacja, która się tragicznie skończyła. On się oświadcza, ona nie przyjmuje zaręczyn. Myślałem, że to jest syf zostawiony, ona nie przyjmuje zaręczyn. On się rzuca, niestety rzuca się, ona ucieka. Tego jeszcze nikt nie posprzątał, bo to może jest świeże. Ja nie wiem, czy on tam jeszcze leży, czy on poleciał całkiem na dół. No chyba tak, bo go już nie widać. Ona pobiegła, a pierwsza myśl moja była, co za brudasy. A tutaj się rozegrała tragedia. No niestety. Ale zobaczcie, jeszcze jedzonko jest. Gdzie? Woda pełna. Red Bullu ja nie piję, no ale ten makaronik to z miłą chęcią zjem.